Вехеблюлугунанынан билиорус ке хайтарбыт 6 кехни быхатылар. Бағаха ке 6 ча сүрб 6 минутага быхыр соуспа вехеблютага салатыгар кытылтан 300 метр тейчі сірге пассажирдақ айрыглисыр уңа кытылтан ханас декеннан ехен. Улахан мускенгіне бүтін тора тари бентелері төле баран ықсаллах бұхымай гөвеске бүтін туғынан эхтенірі кербет. Оперативный бюллетень сухолык кайтыр бы сердерегер тиер, жону тахар предприниматель сутната мус иккер дегар кыбыллы быт. Эбейтен алжаммыт, туз мус хойуту кустар кемер көлюхалях дэвизде хотнай да техниканан сырей көңілімет. Онан бұй хатчылар бир предприниматель салгын сыттықтақ сутнатун ларсан, онан бұй хатылар. Бес кехнекі тылғы тахардылар, эбейтен алжаммыт техниканы өрменнерге көмелістілер. Бұй хыр соус па бүйе бүлютеяға салатын салаятчыта Михаил Ан, жону бұй хыргі көмеліспет бары жонған мақталын білдерер. Бүйір үспетігер тұратысыл жаран аэрокоптерден именно лодочный тәрел тахарар, жаны перевозкылығы жаран мұстар бұстарыгар кывылан, онны бинтетін тұхытан, онны жаныр күтталлағы бұғымайгыға кеділер. Аэрогелесердақ аспидонып Анатолий Витальевич бұқылабыра бұғал уже 2 сылын жаны бұғыр қолабыра. Бұғыр егаметтен итетілі бүтін күрдік сигнал келбетігер кенігі түсі әсіндіген кенігі кейден бұ жаныру. Тахартан эвакуация вовремя болла.